tirta saking, napi wastané, saking Taman Sari kan bahkan biasané kan langsung bakal ke pura dikayahkan rauh ring wastan ring Jumba kénten. Wénten tirta ring pesucian. Kantun punika sampun wénten paprian, grahana banjar punika ring tanjakan, tapi spot Uparengga punika asakan kadi waktu punika atur karya ring Agung Dagang Banjar lan wénten karya-karya sané tiosan, sané satiosan, ambil sareng permas, pengerop lan pemasan. Kénten taler ring tegas titiang ring. Terus, oh, tadi seperti tadi nonton. Nah, oleh bos nih, Kak Suat. Kak Suat ini dong. Perjalanan ke Parinan, termasuk ada Om Swastiastu. Inggih, kapertama, sané dahat titiang, Ida pamangku ring wulan Masih ring Tanjung, ada pamangku ring wulan Masih. Ring kalih Ida Tawan gitu. Wénten kawéntenan titiang ring Banjar Budi Mekar. Ini ring